Raj is a lad. He sat on a mat. He had a bag had a tag. Raj has a pit. A cat. पीठ है। Pet. A cat. A fat rat. ये फैट क्या है? Fat cat. Rat. रैट है। R-A-T. Ran after the rat. The rat run. क्या है? Run. रैन। Ran. रेन होता है ना, RAN। Ran रैन, हाँ। into a bag. The fat cat. The sag. क्या? Sad. फिर से नीचे वाला लाइन पढ़ो। Sad. नीचे वाला लाइन पढ़ो फिर से। The fat cat. दी किधर है? नहीं, the fat cat. सी किधर है? नहीं, he इसको क्या बोलते हैं? क्या स्पेलिंग पढ़ो ना जी। is sad.